Nchanato amene chithunzi chake tikuchiona chikusewera paskini pa thopo ameneyo dzina lake ndi Bizzo. Bizzotu ndi dzina lodyera lenileni la pansonkho ndikuti ndi Brighton Ngalonde. Mchana amene zaka zake zakubadwa ndi 35. Pamene tikuyankhula pano ndikuti polisi yamutapa ku Lilongwe ali muchitokosi kukhamazito kumeneko. Fusobe komaza khalapo kuti kodi Bizzo apalamula mulandu wanji kuti akathere ku chitokosi. Ayi ndithu makosana akunena zona kuti Bizzo ndi anzawo ena awiri anawombatu ndalama mchina wina wake pommenya trick yake ndionena kuti panali pa 24 Juni chaka cha 2025 nde chimene chinachitika nchona kuti Bizzo ndi anzawo anazakambirana ndi mchina ameneyo kuti amenye business yo Bizzo ankamusa mchinayo kuti ndi ndalama zakunja $. Nde mchina anazawauza zonena kuti afuna ndalama asinthe kuti apange business kanda kuti azikagulira katundu kunja. Mukuziwa kale amene zimakhalira nthawi cha mu 2025 nthawi cha mu Juni ndekuti ndalama zakunja makamaka $. Anali ovuta kwambiri nde ngati njira imodzi imene business amapezera ndalama zimenezi amagwisa ntchito black market mmene timadziwira mmene zimakhalira nthawi imeneja. Nde akuti mchinayo ndalama imene anamuomba magayizi amenewa inali 104 million malayo kwacha. Ndeno chimene chinachitika nchona kuti atamvana bwinobwino zikuona kuti business inayamba pakanthawi siku la pa 24 Juni linali lokwanisa mission. Nde atamvana bwinobwino anakampezana ndi mchina ameneyo pamalo ogona alendo enake omwe ndithu sanatchulidwe potengera ndi apolisi makamaka amene amayankhulira polisi ya ku Lilongwe amene watu ndi Hastings Chigalu. Akunena zona kuti anakumana ndi mchina ameneyo pa hotelo ameneyo. Kuchoka pamenepo ndekuti monga siku la business magayiwo amene akumpasa $. Iye ndekuti apereke makwacha 104 million malayo kwacha. Nawo chimene chinachitika nchona kuti pa nthawi imeneyo anapeza zoti alowano mgalimoto atola mgalimoto kuti amenye business bwinobwino. Anapezeka zona kuti kunangotuluka galimoto ya michanaso inake osadziwika bwinobwino kuzafika panepo ndekuti munasikaso madolo enake nkukwera mgalimoto mmene munali Bizzo ndi mchinayo ndekuti kulanda notu maki ya galimoto. Kuchoka pamenepo ndekuti magayi amenewo anayiriza galimoto ndekuti muli mchinayo atatenga ndalamazo kiya ulendo naye ndekuti anawazika kanalowera kuti kumano kumapiro kwake anapeza zoti akambudula kuntayaro cha ku area 47 uko mu mzinda umene wa Lilongwe ndekuti magayiwo awazika kiya osaonekaso kuti apita kuti. Ndipo sati zimenezi zikuona kuti mchinayo anazozoto amupanga chipongwe ndoti magayi amenewo sangathenso kupanga trace chifukwa anamuchenjeza nthawi imene anampeza mgalimotomo kuti akangoyerekeza ngokuwa ndekuti amuombera zake zikhala zathera pomwepo. Ndi mchinayo anapanga comply kuzimene amuuzazo kumapiro wake ambudula kumusiya opanda china chonse ndalama ndekuti magayiwa amuomba Bizzo ndi anzawo ndekuti basi wakutali kumaka polisi life. Ndezikuona kuti kuchoka pamenepo mchinayo anakadandaula ku polisi ya ku Lilongwe. Ndi polisi mazuwa kale kuti nkhani ikachitika munthu akamanga ripoti zimadzakhala kuti zatha zayiwalika basi noto komano apolisi pasi amakhala kuti akuthamanga pa ground. Mazuwa apolisi ndi ukadaula kwambiri kwamba kwabulira ndithu Bizzo kuti siku nake azapeza kuti akumana nawo ndi kwambwandira. Ndeno zikuona kuti Bizzo akumana nazo lero lino ndikuti polisi yambwandira ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Komano padakale panopa ndikuti anzake amene amenya nawo move imeneyi ndikuti anawazika sauza zoti analowera mtunda uti. Ndeka Bizzo amona ngati nkhani yatha potengera kuti nthawi imeneyo ndi pakanthawi mu 2025 ndi mu Juni so mmene mo pakanthawi ndikuti polisi yayiwalira samazindikira kuti polisi underground imakhala kubulira kuti imbwandire mkulu ameneyi. Ndi mwina chifukwa chotayirira napeza zoti polisi yapeza ndithu mwayi ndi kumutapa mkulu ameneyi pamene tikuyankhula pano ali mchitokosi. Anzake ena watatu sakudziwa kuti ali mtunda uti anawazika ndithu anasowa kumati polisi ikubulirabe kuti yapeze magayizi amenewo yambwandire ndi cholinga choti akayankhe mlandu umene anapalamula nthawi imeneyo. Of course Bizzo ndi anzawo ndekuti ali ndi milandu ingapo imene anapalamula yona kuti akayankhe ndithu ku bwalo la milandu potengeranso ndi constitution ya Malawi. Tikatenga makamaka pa nkhani yokhuzana ndi zosintha ndalamazo makamakato pa Foreign Exchange Act
imazakamba makamaka pa section 59 kuti za black market zimene amafuna kuthamangisazo ndi zophwanya malamulo, anasemphana ndithu ndi malamulo. Kuchoka pamenepo mlandu wina ndokhuzana ndi kuphwanyira munthu ufulu, chifukwa amene anamtenga mwanampanga abduct kumuthawisa kamponya kumeneko kuti ku area 47 ko zophwanyaso malamulo zimenezo. Makamaka tikapitano pa maufulu wa anthu section 18 imazafotokoza kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu bwinobwino. Tikapitiranso ku 19 imazakambaso za chitetezo cha munthu, ndete zonsezo makosana amenewa anakhala zoti aziphwanya ndithu. Tikapita mulandu wina ndoti wachitatu ndokhuzana ndi kuba kumene anachita pamenepo. Tikapitano ku penal code makamaka pa section 271 imakamba bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mchitidwe wa umbanda umene anachita pamenepa. Anachita ngati mwa trick choncho kumpanga trick mchina ameneyo kenako nkumomba ndalama zosemphana ndi malamulo. Ayi ndithu achinyamata zochita kunjaku zilipo zambiri. Tikafulumira kuti tipeze ndalama mwansanga ndekuti no timakathera mavuto ngati mesakhalira fatu mkulu ameneyi ayembekeze maula ndithu akalowa ndithu kupalula milandu. Haso ndithu ndi ambiri titathamanga zochitika kati ma business linatake basi no miyoyo yathu itapeza kuti ikupita pasogolo. Kaya kumunda kumene titha kulowa kumunda business ya kumunda ija ndiotheka ndithu bwinobwino. We can do better moyo mukusiyana ndi kuti tithamangire kuti tipeze chuma mwansanga mapeto ake ni mavuto. Apa pamwe na kuti tafufuze abizowa apeza zoti mwinaso ananyambira ndalama ina iliyonse pano pa alibe china chilichonse mapeto ake akhala kuvutika kwa nthawi yayitali. Ayi mmenemo makosana ndi mmene nkhani zake zikuyendera sizoti mwene maganizo pa nkhani imene pamene tikuona zoti abizo kapena kuti Brighton Ngalonde awati apato ali njireponso ya polisi pamene akuganizira kuti anapalamula mlandu wowombatu ndalama mchina. Ngati maganizo amene alipo fotokoza ndi comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ja Fox Ma News 18 njonga ndi nkhani zambiri zomwe zimachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.